daamid ja härrad, poisid, okei, nice. Üritan Steni speedi jäljendada. Ei. Seda sa ei pea, see on liiga, see on too much. Sten on liiga kiire mees. Daamid ja härrad, poisid, tüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase. See on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Lauri, mitte Sten, ja minuga on mikrofoni ümber nagu alati Ragnar. Tšau. Allan. Tšau. Ja Andri. Tervist. Steni jätkuvad pole, me oleme kõik silmnähtavad kurvad selle. Jõhkalt kurvad. Jõume Monsterit selle peale ja... Mõtlesimegi videol nagu salvestada seda, et ei, Steni päriselt pole siin ja jah, me oleme tegelikult kurvad. Jah, muidugi ma pean teid juba, ta ilmselt teata seda, aga teised kuulajad ei tea, et ma kurvastan teid sellega, et järgmised kaks nädalat mind jääne. Et ma lähen Kanni filmifestivalile, olen seal 13.–22. See on tõesti väga kurb. Jah. Et just need teisipäeval, või siis konnapäeval, kui ma salvustaks, ma olen kas mina. Kas sina oled ka kurb? Muidugi, ma pean oma kinoveebi podcasti tegema ka siis pühapäeval ette ära põhimõtteliselt. Mm-hmm. Või siis laupäeval, ma ei ole veel selgeks saanud enda jaoks seda teha. Aga sa võid enda osa meie omas ka ette salvestada. Salvestan oma jutu ette ära. Ja siis me proovime seda kuhuidugi nagu loogilistesse kohtesse vahele lõigata. Ja. Ma võin umbes mõte alustada, et jah, see sul on väga hea idee, sa hakkan rääkima mingist filmist ja siis ta sobitati, mängust tähendab. Isegi te sobitate kokku, et mis ideest ma võisin rääkida. Yeah, aga reaalsus on see, et me lõikame kõik välja. Yeah, okay. Võtame kuskilt ammusest podcastist mingi Witcher 3 juttu ja paneme sellest kuigi vahele. Mm-hmm. No Ragnar, mida sina mänginud oled? Siis tuleb siin no, tunduvalt halvema audio kvaliteediga Ragnar. Keegi nagu vanu podcasti nii mäletama, sa võite lihtsalt võtta nagu mingi stock footage minna nii-öelda ja kasutada seda. Oh, sa võid olla üllatunud äkki, teks, ma ei tea, Kuistu kirjutab meile, et kule. Poisid, mis te teete? Mis te teete? Kus Ragnar on? Ja, aga lähme kommentaarid juurde, mida on praegu ainult üks, sest see puutub mängudesse, tegelikult on neid natuke rohkem, aga ülend puutusid kõik troonide mängu. Sest troonide mängu on päris pop teema. Ja, paratamatult ja kuigi viimene osa oli siuke... Ehk on natuke kerge. Vähemalt nägi midagi. Laiskus kuubis, kuigi see nägi kõik väga tuus välju, aga lihtsalt laiskus kuubis. Aga jah, kommentaar oli meilise poolt, jätti meile SoundCloudi, kus ta ütles, et ma ütlesin, et minu jaoks jama mitte halb, naru nägu. Okei, see pole naru nägu, see on... Keel suht väljas nägu. Jah, siin on väike vahe sees ikka. Kommentaar oli siis selle kohta, et me arvasime, et ta pidas silmas... Kommenteerisime, et need mängud, mida me mängime, millest me räägime, on siis halvad meilise arvates, aga tema pidas silmas, et need on jamad. Seal on päris lahe on praegu, et on kujunenud selline meilisega dialoog. See on ka podcast kommentaar. Et iga nädal tuleb uus vastus umbes niimoodi, et see on nagu mingi pudeli kiri. See juba meenutab seda rolli, kus sa nagu WC-s käid ja siis kirjutad nagu vetsupaperi rulli peale ja siis järgmine kirjutab ka midagi. Ma mõtlesin, et tõmbad seina peale paar ühti. No ka nii saab suhelda, aga seda ma ei pidanud täpselt silmas. Nagu vanaste koopi inimesed kirjutasid sinde peale. Tõmbasid paar ühti. Klassikaline. Aga jätame selle jutu oma Fekaali podcasti. Jah, mis on endiselt töös. Sa pidasid Toki-Tokit silmas või? Ei, see on selline töötav projekt. Ona teise taseme asi, mis... See, ma ei mäleta, mis see teema oli, miks see üldsegi tuli. See tuli üles sellest, et... Harry Potteri. Harry Potter? Jah, ma arutasin selle üle, kuhu Harry Potteri Fekaalid seal koolis suunduvad. Mm-hmm. Sest keegi nagu WC-s kogu selle filmiseeria ja raamatute puhul ma olen lugenud kõik, ma küll ei mäleta, et oleks nagu käinud. Selle WC-s keedi nutmas ainult. Jah, mis oli see Mäugum Mörtlul või? Mm-hmm. Yeah. Mooning Mörtlul, midagi laadset. Aga läheks nüüd filmides siis päris mängude juurde? See oli siis kommentaar, aga lähme mängude juurde ja räägime sellest, et Andri ei ole mitte midagi mänginud näiteks. Ära ütle nii, ma lihtsalt ei räägi nendest asjadest praegu, ma kirjutan neist. See tähendab ja viskab siit pussi jälle põhimõtteliselt. Jah. Aga Lauri tegi Dragon Ropa, millest sa oled juba üle-eelmisel korra rääkisid. Sa tegite nüüd siis 100% peale. Jah, see vist episood 209, mille ma viimati olin. Praegu 213. See näitab minu tempot mängudega, et sain oma ühe lõpuks tehtud. Ei, sain... näitab pühendumus pigem. Yeah, no, sain 100% läbi, et tal tegelikult on väga raske, et need achievementid lihtsalt pidi natuke sellist grindimist tegema. Ja noh, sain nüüd tehtud, nüüd on uued mängud tulemas. Kiwami 2 tuleb salvestamise päevast järgmisel päeval välja. Noh, nüüd homme. Et siis saab sellele aega pühendada. Ja varsti siis Danganronpa teine osa ka. Natuke kahju on, siis kui sa nagu teed 100%, siis sa nagu kõdegi tegelased hakkad enne rohkem meeldima, sa veedad nii palju aega kõikide nendega ja ongi nagu kurb head aega öelda. Aga jah, minu list ongi piirdub käinud sellega.
järgmine kord võib-olla natuke pikem. Noh, ma viskan Allani ka siis pussi alla, et Allan pole üldse videomänge mängid vahepeal. Ei mängi, jah. Pole aega. Isegi mitte Mortal Kombatit. Mis need videomängud on? Tal pole Switchi, millega mängida need. Mortal Kombatit, jah? Ei. Mortal Kombat on Xboxi peal. Okay. Ei, ma ei ole jõudnud üldse mängida. Töö on võtnud oma aja. Väga kohutav. Aga sa oled ikkagi siin. Ja siin olen. Aga siis sa tead videomängudest, olgu, et sa neid praegu sel hetkel viimase nädala jooksul mänginud pole. Jah. Vaat. Osadel läheb nagu töö ja videomängud kokku, et ma põhimõtteliselt näiteks tööl mängin päris elu versiooni Overcookedist. Kas sul on nagu mingisugune erinev versioon või pigem esimene osa või teine episood või sul on mingisugune raabeni või mis see toidu nimi on? Raamen, Raamen, vabandust. Teise osas vist oli Jaapani toitu, et pigem see, aga veel ei ole nagu kaugele jõudnud, et ei ole veel parvede peal ega maavärinaid ja meteoriite pole veel kukkunud. See ise ei kuku kuskilt parve pealt alla, kui sa jõe peal teed toitu seal tupu. Kõigi ma ütlen alati, et see on minu jaoks hästi huvitav, et olles nüüd seda ametit nagu teinud pikka aega, ma ei nõeda, et see stress, mis Overcooked tekitab, on väga, väga tõetruu päris ametile. Et Overcooked ei ole mitte meelelahutusmäng, vaid on pigem simulaator. Jah, stressi simulaator. Seda on tore kuulda, et videomängud ikkagi peegeldavad ka reaalse elu probleem. Seda on tore kuulda, et ka meelelahutus tekitab stressi. See meelelahutus, mida meile toodetakse, tead olevat, tekitab väga palju stressi. Krantsi ja kõik sellised asjad ka. Mina olen siis põhimõtteliselt ainuke, kes on mänginud teist uut mängu, milleks on Close to the Sun, millest ma tahtsin eelmine kord rääkida, aga siis embargo oli veel peale ja ma põhimõtteliselt kaudselt midagi mainisin. See on siis Epic Gamesi poe eksklusiiv mäng. Ma ei tea, kas ta on praegu nagu ajaliselt limiteeritud või mitte, võibolla esimene aasta või midagi laadset. Ta on põhimõtteliselt Bioshock ilma tulistamiseta. Mis sa teed sa siis? See on nagu see oled IGN-i tuntud Skyrim with guns, aga see on nüüd nagu Bioshock without guns. Jah, põhimõtteliselt küll. Et ta veits meenutab neid Bioshock Infinity, neid, mis oli Burial at Sea, lisapakid. Need oli vist kolm, veel kaks, mida ei laadse. Kaks või kolm, jah. Kaks tükki vist on. Ja seal ühes lõpus ma vist viimene osa sai mängida selle Elisabetine. Ta oli küll võimed, aga tulistamida minu osa ei saanud. Ja veits meenutab seda, kus ma peategelen ka naine. Ta on alternatiivne minevik, kus siis Tesla ei surnud unustuses ja vaesena, vaid on Edisonile kõva vastane. Plus ta on siis teinud maailma kõige suurema laeva, kuhu ta on koondunud maailma kõige võimsamad teadlased erinevatel aladel, kuhu ta on põhimõtteliselt püsti pannud siis elektri tootmis nagu tehase, mis omakorda toodab erinevaid nii, suuritab erinevaid eksperimente. Ja sina oled siis naine, kes saab mõeld, siis teate, et tuleb mul appi sinu laevale, kui siis kõik on nagu oodatud, muidugi kui sa kohale jõuvad, siis on kõik kohad laipu täis ja midagi on juhtunud ja asjad on hävinenud ja mingid kirjad on kuskil, et kõik on metsas. Kurat, ja siis mida rohkem sa edasi lähed, seda rohkem sa avastad mingid asju. Aga ta ongi põhimõtteliselt, ta on veits nagu selles mõttes jalutamismäng, et sinu nagu sellist agentsid selles mängus nagu väga palju ei ole. Välja arvatud see, et kui tuleb mingi hull mõõgaga näiteks, sinu ülesanne on ainult ära joosta. Ja õiges suunas jõusta, mitte komistada õiges kohas üle võpata, mis on teatava nupuga siis, teatava animatsiooniga. Ja ise sa saad põhimõtteliselt mõistatusi lahendada. Et pane mingi asja sinna, et mingi uks avaneks või mingi seadedes läheks tööle umbes niimoodi. Aga atmosfäär on väga mõnus, muusik on väga mõnus. Pärast ma kuulesin selle lõputiitrite pala, mis on siis bändimega Porcelain Pill ja loo nimi on Close to the Sun. Väga hästi kirjutab selle mängu olemast. Lugu on väga võnus, et see on selline õdede teema, perekonna teema, mis juhtub siis, kui ütleme, teadus läheb liiga kaugele. Väga, väga tuttav oli lugu selle koha pealt, et ütleme, paralleeluniversumid, teised universumid. Tulevikus võibolla tehakse selline mäng, aga nagu näiteks Elon Muski kohta. Jah, põhimõtteliselt jah, kui ta suureb, teeb mingi time rift. Et mis siis oleks saanud, kui Elon Musk ei oleks tegelenud Teslaga, eks siis autoga, vaid oleks, ma ei tea, hakkanud pahaks. Teeb kandemi ja võtab nagu valutab maailma. Kuigi seda, kui sa gruppi chati ükskord kirjutasid, et tommas, et Close to the Sun on hea mäng nagu Tesla fännidele, siis ma mõtsin kaust, et sa räägid sellest autost mitte nagu leiutest. Sinna me oleme nagu jõudnud, nagu, et Tesla seostab autoga mitte enam kuulsa teadlasega, kelle Edison varastas kõik, mis teal oli. Ega Apple ei seostu ka enam ammu uunaga. No jah, seda küll. Kes see enam puuvilju sööb. Ja. Aga mäng ise on jah, mingi 3 tundi vist oli suht kiiresti läks mööda, mingi 10 peatükki. Väga kena muusika, hea lugu, kohati liigutav, kohati jõudne, eriti mingid interdimensionaalsed kuuled, et sulle kalle tuleb
tulevad kellegi jälle võidelda ei saa, eks siis sa pead nüüd ära jooksma õigel hetkel õiges suunas ja mingid tegevused tegema samal ajal. Seal saab nii nagu Outlastis näiteks Final Fantasy jooksid ära, et selle taha vaadata, seal sama asja teha, mis on väga efektne. Aga põhiliselt on jah see, et mingi tegelane kuskil kinni kutsub sind enda suunas, sa lähed sinna, lahendad tee peal mõisetusi, jooksid vaenlaste eest, vaatad ringi, kui lahe kõik on. Ja siis see kõige nagu kordub, et on väga turvaline, nagu loopõhine üksikmäng selle koha pealt. Aga kuna ta nagu särab selle laheda, mul see Tesla nii-öelda alternatiiv visioon nagu meeldib, et kui ta oleks saavutanud kõik see, mis ta tahtis ja mis ta oleks... mis teaduse nagu breakthroughsid oleks sooritanud, siis see on nagu lahe minu arust. See kõlab nagu selline väga täiskasvanulik videomäng. Teemad on tõsised selle mõttes. Ja mõtlen ka see nagu gameplay mõttes, et sa ei pea, et see nagu ei lähe väga stressi, kuna sa ei pea otseselt võitlema kellegagi ja... Tegelikult lähed, kui esimene kord, kuna sa lähed kogu selle mängu vähend esimeses osas, sa näed kogu aeg laipu ja sa mõtled, okei, kes need siis tappis? Siis sa näed klassikalisine Bioshocki stiilise ehmatus ja et esimese Bioshocki alguses oli see, et tulid liftiga vist alla sinna ja siis tuli kohe keegi istis tamman niu karjusele, eks? Ja siin on samamoodi, et sa näed kogu aeg, et no siuksed jumpscare'id siis, kuskil läheb aken põlema, keegi vaatab sul otsa või tõmbab kardina ette umbes, et kõik siuksed väga scripted ja mul lasin sellega jõuda. Seoses Bioshockiga siis põhimõtteliselt ma mängisin seda kuskil esimest 15 minutit esimesest jumpscare'ini ja panin mängu kinni, pole rohkem käima pand. See arsti jumpscare oli minu hästi hea. Jaa, see oli nii hea, tuba läks pimedaks. Tuba läks pimedaks, siis sa pöörad ümber ja siis ta seisab sul lihtsalt selja taga. Ta veits nagu on aru saada, et mänguarendajad on sellele samale jõudusele, mis on Bioshockis nagu panustanud. Pärjatud selle vahega, et sa ei saa võtta mingit wrenchi ja või siis relva või mingit võimet, et temaga võidelda, sa pead lihtsalt ära jooksma. Ja tulebki esimene kord mingi 34. peatükis, tuleb see nugadega, noaga tüüp, kes on kõik tapnud näiteks selle, tunneb miski pärast sind, sa ei tea, müstik on see, et sa midagi ei tea nagu enda kohta, mida lihtsalt teavad, sest alternatiivsed ajaliinid, mis iganud, ma olen kõik, kes põhjad. Ja tuleb sulle kallale, siis esmakordselt ma surin ära, sest ma ei tea, mis on tegema pean, ma arvan, et ma pean võitlema. Ei, siis kindlasti suunas ära jooksma, et sa ei saa nagu eksida sellega ja see veits võtab seda pinget maha. Aga kui see esmakordselt või teine või kolmas kord tuleb, siis muidugi pinge laes pulss tõuseb, et kas ma jõuan õiges suunas ära joosta ja kuhu ma pean minema umbes niimoodi. Ja pärast sa saad aru, et just kõik kuhu sa jooksed, suund on alati õige. Et tupikus sa ei satu, et on väga lineaarne, nagu juhitud ikkagi teekond ja elamusele kohdalt. Aga no, hirmus on kohati küll, see mõttes on väga tore. Ja mängisin põhimõtteliselt kahe päeva jooksul järjest läbi. Olegi väga ammu sellest lühikest mängu nii kiiresti läbi teinud. Et ilmselt see näitab, et oli hea. Lühike mäng ja kiiresti. Kas seal on seos? Ka võib-olla. Aga noh, kui Epic Gamesi poodi ei vihka, siis soovitan seda proovida. Ma olen Epic Gamesi poe korra käima pannud selleks, et metro omale masinale peale panna ja rohkem ma käivitanud seda. Ma olen iga kuu iga... Üks kord ei lastnud, ja siis, aga sa saad Fortnite olla laadida. Õigus, jah, mul tuleb ka meelda, et mul isegi Fortnite olla laadinud. Plus iga kuu tuleb sisse minna, et võtta seda tasuta mängu võtta. Ja kaks tasuta mängu vist oli kuus. Yeah. Üks minu mõelest, ei tegelikult ma ei teagi. On see tähtsust. Ma pole isegi vist, ma ei ole ühtegi võtnud sealt. Mul on kõik ära võtnud. Ma ei mäleta, mingi mäng oli, mida ma tahtsin sealt, aga siis ma magasin selle aja vahemiku maha. No praegu nad ei lähe. Transistor vist oli see. Võimalik, jah. Hiljem tulevad siis selle algupärase hinnaga, mis siis tiimis oli ka, mida laadselt müüki. Võt, aga sellised olid mängud. Aga enne kuidust juurde lähme räägime sellest, mis meil on... level1.ee lehel on näiteks Andri mobiilimängude lugu. See on see, mida siis eelmine podcast sai õrritatud, et tuleb. Ja siis ma lõpuks, ütleme niimoodi, et tegin seda, mis ma lubasin, eks siis ma jõudsin järgmise podcast ära kirjutada see artikli. Väga, väga võimas. Ma olen sinu üle kõik väga. Aitäh. Ja YouTube'is on meil Division 2 video, kus siis Allan ja Allanest enne tulistavad inimesi. Ja räägivad mängust. Koristavad tänavad prügist. Täpselt, koristavad tänavad prügist. Inimkõnsast. Saastast. Inimsaastast. Minu tegelase on siuke koristaja vorm ka seljas, nii et üsna siuke teemas. Ma keeldusin neid vorme selga panemast, ma tahtsin naati kõige stiilsema välimuse panna. Sain pre-orderiga, sain mingi special kostüümi, mis näebki täpselt siuke mingi kile tunked. Mama, see on special. Ja. See ei kõla väga erilisena. See ei kõla jah, kus üles. See ongi huvitav asi, mida anda nagu LDL viimusele kaasa. Palun saad koristaja alla. Siis mul on siuke ehe Texase mingi tüübi lenks on ka sellel tegelesel ninal, siis näeb siuke ehe janitor välja. See on nüüd praegu hea, et mu kaamera käis, siis muidu ma ei oleks saanud aru, et mis see lenks tähendab. See handlebar mustache.
aga YouTube'is on veel Baba Is You video, mis tuli juba eelmisel korral välja, aga kordamine, mis ta oli nüüd tarkus ema. Ja lisaks kindlasti podcast ilmumispäevaks on ka minu pikalt viimistletud Soomes Tremmed Entertainmenti külaskäigu video. Kas Sami Järvega on ka vestus? Sami Järvega on pilt. Vestust ma ei saanud. Ma tegin... See näin pilti, jah. Ja pilti ma nägin muidugi. Andri kohtas Max Payne'i. Ja siis ma tegin... ma nüüd pean olema hästi nõme ja ütlema, et mul ei tule selle tüübi nimi meelde, igal juhul Soomes on ju selline ajakiri nagu Pelaja ja siis endise Pelaja peatoimetajaga, kes nüüd Remedis töötab kommunikatsioonijuhina. Temaga on siuke väga pikk usutlus sellel teemal siis, mis asi on kontroll, kuidas see teistmoodi on, mis asi on nüüd see Remedi, ettevõttene, kuhu Remedi nüüd järgmise paari aasta jooksul proovib liikuda. No viimased uudised nende kohta on väga võimsad olnud, et mingi neli uut projekti on töös või midagi taas. Semmest tüübid panavad ikka reigelt tullu. See oli mingi slang sõna, mis ma tahtsin ise vahepeal nagu pitchisin, et on pelaja laad, nüüd ma teitsin pelajas. Pelajas. Päris halb. Pelaja laadne, pelajas. Nagu elajas pluss pela panna kokku, sest eestlased... Pela on tegelikult õudne sõna. Ja ma tean, paljud eestlased kasutavad pela. Pelu on see, mis Steni paneb havas pöörlema põhimõtteliselt. See on suome keelest, oot see? Juh. Ja. No pela on. Pelu on mingi, ma ei tea. See on mingi eestikeelne versioon kohandatud. U on uus A. Ja siis lapsed kasutavad väljendit pelur. See on siis nagu mängija, siis pelur pelas, pelu pela. Õudne. Meie generatsioon, selle pole tulevikku. Meie generatsioon juba on siit edasi. Eda mitte meie või praegune generatsioon, jah. Kes on siis maailma valitsimus. Kus te teate, võibolla tuleb reset ja tuleb jälle normaalne generatsioon. Räägid mingi endgame spoileritest praegu. Ära, ma ei ole näinud. Pakk, ma ei käi siukseid filme vaatamas. Oota, te pole näinud, või? Ei. Okei. Okay. Aga ma sain näljast aru selles mõttes, mulle meeme näinud. Jah. Seal siukest asja pole tegelikult, aga see kaudselt seostub see nüüd. Aga jah, ärge... Ma rohkem ei räägi. Ärge vihake pela, vihake pelurit. Jah. Kui nagu... Sten andis kandist elumärku. Kus? Asa? Mis moodi? Kirjutas mulle. Et kuulab meie podcasti juba. Ja, kuulab. Juba kuidagi kuulab. Mulle ka Stenile kirjata. Sossi. Nii, lähme edasi selle juurde, mis mängud tuleb vahepeal välja. Minu arust on päris hea nädal selle koha pealt, et A Plague Tale Innocence tuleb lõpuks välja 14. mai. See tundub juba äge, sest see naine ja väike tüdruk ja Prantsuse inkvisitsiooni ajal ja põgenevad seal inkvisitsiooni kohtunike. Kas sul on nagu südamelähedased videomängud, mille peaosas on naine või... väiksed tüdrukud või õed või... See on mingi nagu sõike... Kas sa oled nagu nii erutatult? Jah. Kas sa oled nagu midagi, mis sa rääkimata oled jätanud meile? Seal on rotid ja seal on rotiswormid. Ja seal on mehaanikat sisse ehitatud. See on võibolla, mis... Ja see mäng, kus juures... See, seal on naine ja lapse, see väike tüdruk, see... See on ma tähtsust, jah. Rotid. Ei, kolma aeg, kui ma eelmisel aastal nägin, seda tundus päris lahe mängu. Siis ta nägin veits nagu odav välja, aga nüüd ma olen vaadanud nende uusi vahevideoid ja väga kena, eriti see on hääl näitamine, kõik sellised asjad. Ja see, et sa saad neid, ütleme, inkvisitsiooni sõdurite suunas visata siis mingisuguseid pallikesi, millega sa hävitad, või veepallikesi, liivapallikesi, millega sa hävitad, siis tuleallikad ja siis rotid lähevad nende suunas, tapavad nende ära. Kõiksugust asjad. Võt. Rage 2 tuleb välja ka samuti 14. mai. Tundub tuus. Ootab keegi. Olen mänginud Gamescomil möödunud aastal täiega ükskõikseks jätis. Okei. Okay. Sellest, et Rage isenesest oli reegelt uus, aga Rage 2 nagu... Minu mõelest mängutööstus on natuke aastatega edasi läinud, et on nagu, on mängud, mis saavad teha sama asja iga aasta ja see nagu, noh, mõne jaoks töötab, mõne jaoks mitte, enne näiteks on Call of Duty enne, aga Rage'i puhul see, seal ei olnud nagu midagi, mis minu mõelest seda mängu esile tõstaks välja arvatud see, et ma sain roosa T-särgi selles, kus oli Rage 2 peale kirjutatud. Aga sul on Gravity relv, kus sa lased vaenlased mingi metallitükki täis ja siis Gravity mingi suune kera läheb taevasse, siis nad endad lõhku. Mulle tundus veits juke... postapokalüptiline tuum. Ja nii, ta on tuumiga tegelikult võrreldanud. Sest minu mõelest isegi see mängumootor vist on suht sama. Sama ongi sama moota tegelikult, mis on uuel tuumil, Eternal ka, pluss see Need Software ja siis Avalanche'i koostöö. Pluss kui sa vaatad kogu seda liikumismehaanikat, kuidas tegelikult liikub, kuidas me nüüd võtab lahti, täpselt sama põhjus. Aga mis eristas tuum oli see, et seal oli mängumehaanika lahendatud väga mõnusasti, et sa oled kogu aeg actionis sees, aga Rage 2 on ikkagist nagu suhteliselt cover-based.
teema, vähemalt siis kui mina neid missioone, mis mina mängisin, seal olid küll lahedad nagu bossid asjad, aga ikkagi see oli lase varju, mitte et sa laseksid varju, vaid nagu lased ja siis varjud, aga tuum töötab just sellepärast, et ta on nagu vanakooli uus mäng, aga Reitsi puhul seal minu jaoks ei ole mitte mingit tõmbenumbrit. Ma ei tea, minul on igatahes viimased mänguvideod, mis streamijad juba mängivad seda, on me selle suht maha müünud. Kas sul on neil tellitud ka see? Ei, ma ei telli ette mänge. Tema ju saab 6 mängu nädalast tasuta. Aige, jah. Kas see, mida sa mängis, see Closed to the Sun? Selle ma ossin. Ossid ikka. See on Epic Games, või ma ei tea enna midagi. Ignus Quaid. See on tegelikult jah hästi kurb asi, mis nagu Andri mainis see, et kui sul ongi tegelikult mäng, mis nagu peaks olema hästi kiire, aga siis sa oledki nagu coveri taha enam vähem sunnitud, et paljud armastavad seda Platinum Gamesi Vanquishit ilgelt, mis on tegelikult lõbus mäng, aga minu mõelest tal oli täpselt sama probleem, kus sul on nagu lahe võimalik nagu mingi rocket slide teile terve leveli ja teha mingit igasuguseid vahedaid melee liigutusti vaenlaste peal, aga seal ongi probleem, et su kõikidel ägedatel asjadel on oma selline patakas enam vähem, nii et sa kahutad seda mingi slide natuke ringi, siis see meeter läheb alla, siis sa oled täiesti nagu, sul ei ole enam mitte midagi, siis sa peadki lihtsalt peitu minema, ootama, kuni see ennast tagasi jälle laeb ja siis minema uuesti. Et see oleks mingi mehaanik olla, mis nagu täidab seda sul, kui sa näiteks maailma sa maha võtad mingi sellist, et siis tekibki selline nagu start ja stop tunne, lihtsalt hakkamatud, et okei, ründan, okei, nüüd olen peidus jälle, ründan, peidus, et see ei ole just. See ei ole veidel, võibolla see mäng on nii palju muutunud vahepeal, sest kõik need streamid ja asja, mis ma praegu näinud, et mingit varjumist pole ma küll näinud. Võimalik, et see on muutunud, sest sellest on nagu aasta aega möödus, kui minna seda mängis. Mis on see Inside Xbox, seal näidati nagu esimest seda trailer, mitte trailerit, gameplay videot ja seal ei olnud küll jah mingit kaverit. See on see, et seal on uued võimed, et sa saad selle shieldi endale ette lükata, kui liiga tugev vastand. Siis sinna on järelikult ikkagi aasta aega päris põhjus. Seal oli mingi põhiteema on see, et sa saad nüüd hüpata ja siis maandudes sa saad mingi slämmi teha, mis siis nagu püüb su ümber kõik nagu puhtas. Seda ma mäletan, see seal oli olemas. See on endiselt nagu alles ja autoga ringi saab põrutamine ja ringi hävitamine. Ma usun, et nad said ise ka aru, et see, kui sul on nagu tuumilaadne action mäng ja kui sa pead nagu varjuma pidevalt, see ei toimi. See on mingi helikopteri laadne asi ka, et ma olen miski pärast väga siljas sellest mängust. Mulle meeldib see, et see mäng on värviline. Ma olen värvime. Kas see on vahelduse mõttes? Minule siis see ei meeldi. Sul ei meeldi, et kui mängu ei meeldi, et meeldib küll. I can't appreciate it. Värvi kamma poolest tundus võid selle New Dawni stiili. New Dawn kasutab ka neoonseid värvitoone selle. Ma ei tea, Race 2 tundub palju värvilisem ja edgy muidugi, et lahedam ja coolim. Selles suhtes ma tahaks proovida, ma ei usu, et ma seda eeldelin, sest see isegi pre-order boonus, mis sa saad, see ei ole seda väärt. See ei ole koristaja nagu vorm, siis ei taha. Ei, seal vist, kui ma õigesti aru sain, siis saad BFG 9000 saad pre-orderiga kohe kaas. See on siis nagu relv, see on big fucking gun. Ehk BFG. Okei. Cool. Lisaks tuleb välja 14. mail PlayStation 4-le ja 17. mail Switchile Xbox One'ile tuleb Darkwood, mis on juba ammu tegelikult Steam Early Accessis väljunud 2017 juba vist Steamis olnud. Ja siis on Darkwood, kas see oli see ületavatus? See, mul on ta olemas ja ma ossin ta mingi Halloween ajal, aga ma pole jõudnud mängida, aga see tundub üli äge. Seal on hästi palju lahedaid õudusmehaanikad, mida ei saa mitte mingis muus perspektiivis teha kui see ülalt vaata, sest su tegelasel on nagu selline vaatekoonus et sa näed põhimõtteliselt enda ette, aga kõik su ümber on ikka nähtav, kuigi ta on udune ja kui näiteks vaenlased on, siis sa neid ei näe, aga sa kuuled näiteks jala jäljed võid tekkida näiteks su selja taha, kui keegi sind jälitab, sa ei tea, kes sind jälitab, aga sa tead, et sind jälitatakse. Ma olen mingi sellised lahedeid klippe näinud, kus ma ei tea, peidad ennast kuskil tuas, siis keegi prõmmib uksega, siis sa nagu näed, et uks lüüakse maha ja et keegi kõnnib sees, aga sa ei tea, kes seal on. Et tundub suht äge olevat, et võibolla oktoobris võtan ette. No see on neljaks, ma proovisin seda nii ammu ja mulle siis väga meeldis, et ma olen täiesti ära unustanud vahepeal. Ma olin üllatunud, et see nüüd tuleb uuesti välja. Ja viimane meega on Pabsi Paws on Fire. Mis tuleb 16. mail. Miks? Pabsina? See on üks mäng, mis tuleb vahepeal välja. Ma tahaksin kõik ära mainida ikkagi. Keegi vist Pabsist ei tea midagi. Ei. Kas on see trebane punane? See on see kurikuulus maskott, kelle mängud olid ülihead ja kõigile meeldis. Siis eriti see 3D.
Kas see oli mingi PlayStationi eksklusiiv? Ei, ta ei olnud minu mõelest konsoolidega eriti seotud. Ta on üks nagu nendest legendaarsetest videomängutegelastest, kes ei kunagi ei tulnud nagu ala Mario ja Sooniku kõrvalt välja. Ta mängud vist olid sest nii halvad, et Bubsy on kõige nagu vast... Noh, ta olid mängud nii halvad, et tema suutiski nagu meelde jäävaks minna. Ta ei olnud nagu, ma ei tea, Keks või keegi, kelle olid sest nagu okei mängud, et inimesed võibolla mõni mäletab, kes Keks on, aga enamasti inimesed ei mäleta. Mul vanasti oli see esimene Bubsy arvuti peal ja see on see, et sa liigud nii kiiresti nagu Seal Soonikaga, iga kord kui sa vaenlas vastu lähed, sa sured ühe löögi ära, et see on see, aha, et ma saan kiiresti liikuda, kui sa ei taha igat levelit uuesti teha, siis sa pead lihtsalt nagu tasa ja targu niimoodi, kõnni edasi, kõnni edasi, kõnni edasi, okei, vaenlasid ei ole, kõnni edasi, et ka selline start ja stop mäng, ütleme nii, et käib teemaga kokku. Kõlab väga halvasti. Okei, siis järgmise korras tuleb kõigil Pubsy läbi mängida. Edasi uudiste juurde ja pole olemas ühtegi aastat, kus ei ole ühte korraliku Call of Duty mängu ja suvel ilmselt kuulutatakse välja ka järgmine Call of Duty. Mis ei ole väga teist võimalust. Teist võimalust ei ole, aga mis olla võib? See on Modern Warfare 4 tänaselt. Jah, kuigi kui ma seda kirjutasin, siis ma mõtlesin, et Infinity Ward tegi ju ka teise maailmuse ja tematikal Call of Duty. Jah, tegi. Et see võib ka siia tegelikult samas olla, aga... Eks aeg näitab. World of War järgu. Aga viimane Call of Duty oli ju ka tulevikus. Noh, see, mille Battle Royale tuli otse single player'i polnud. See oli nüüd, mis see siis oli, Black Ops 4 või? See oli Black Ops 4, jah. Ja. Ja see enne seda ja, see oli see Advanced Warfighter? Ei. Ja? Ma ei tea. Neid on liiga palju. Eks, jah, mind huvitab eelkõige, et kas üksikmängukampaani tuleb tagasi või mitte, et see saab olema... Pigem teen ennustused ei tule. Samas tegelikult ma hakkasin mõtlema, et enne Black Ops 4 oli ju see World War 2. Jah. Et siis ilmselt ikkagi Modern Warfare oleks nagu loogilisem. See põhjalt tulge see probleem, et ta oli ju väga erinevates kohtades leidis aset vist üle kogu maailma. Või oli mingi teatud rinne seal, ma ei mäletage enam. Suht mingi... Hill 30 vallutamine oli see teine maailmasõda. See võivad teha uue teise maailmasõja ja mängu panevad me uue nurga, et kus pole nagu varem sõjamäng käinud. Samas üksik kampaania mulle tähega meeldis seal. Mul üldse ei meeldinud. Välja võtud mõned tegeleskujud, aga muidu mängitavused oli väga igav. See, jah, nad on noot, neid Modern Warfare 2 remaster oli ju, mida kas see tuli välja või teatati seal olemasolu, aga see võibolla ka vihjab, et äkki mingi midagi modernset on tulemas. Mina olen Battlefield usku. Lihtsalt infos nagu. Nojah, et sa siis eitad seda, et Call of Duty vajab järgmist osa. Ei vaja. Ma eitan Call of Duty't. Okei. Okay. Kuigi on oma tõesti veendud, et tegelikult järgmist osa tuleb single player osa. Sest neil on juba Battle Royale olemas, mida nad arendavad ja lisavad uusi asju sinna. Ja nad teevad järgmise, võibolla kuhu nad ei... Noh, multiplayer teevad nimina. Jah, seal ei ole teist võimalust. Ja, aga võibolla keskenduvad siis tõesti vahepeal siis korralikule single player kampaanile. Noh, heiks, miks on? Kõige naljakam on see, et kui mul vahepeal oli hästi pikk paus Call of Duty, kas mu esimene nii-öelda uus Call of Duty oli Ghosts, mis mulle tegelikult väga meeldis. Kuigi see on, ma tean, see on kõige poolt kõige rohkem vihatud. Korralikult materjal. Kas Ghost oli see kutsuga või? Jah. Jah, see, kus see satelliit ründasin maad. Minu mõelest oli see väga okei, mulle meeldis. Ta oli siuke piisavalt sünge. Ja ma ei tea, single player oli täitsa okei sellel. Seal oli ka mingi No Russian Mission siis. Sünge sa mainisid. Ei, no selles suhtes ta oligi nagu enamus missioon oli kuski pimedas nagu. Ja selles mõttes sünge. Okay. See on Game of Thronesi viimane episood. No selles suhtes surma saavad seal palju, et jah. Sinu käe läbi. Sinu käe läbi. Aga rääkides veel asjadest, mis käib sinu käe läbi. Aspekti pornomäng. Ja Studio Fou, kes varasemalt siis oli tuntud pornofilmide tegemisega, kus kasutati siis videomängudes tuntud tegelasi, keda vägistati seal. Ja või siis aeti nii sama vaimselt hulluks, et siis nüüd nad tegid see vist ei nõua nagu väga palju täpsustamist, aga muidugi nad on nagu mudelitega mitte nagu päris mingi productionit jah, et okay. No, selle animatsioonid, aga selles suhtes, et ikkagi kasutati videomängude karaktereid seal see on huvitav asi, kui kaugele tegelikult videomängu porno tootmine on jõudnud, sest Source Filmmakerit kasutatakse väga palju pornograafi tegemiseks.
vanasti oli see, et miks sa tead seda? Research, haritud inimene. Mulle meeldib igast asja vanasti oli Garry's Mod oli selline asi, millega tehti nagu mingid nagu paroodia videoid ja värke, et no, Idiot Box ja kõik sellised nagu sketch komöödiaid, siis tuli Source Filmmaker, inimes hakkasid seda kasutama, siis ma ei tea, porno tõestus oli nagu hei, me saame ka seda kasutada ja siis nad on seda kasutanud. Huvitav, kas Valve saab ka mingi kopikaselt omale või? Võimalik. Kuidas game? Võibolla selle pärast. Muidu enda arveid maksab. Kindlasti mitte pornoga. Aga selle Mass Effecti pornomängu puhul võibolla ka see, et on niivõrst sarnane BioWare toodangule tuleb mingi copyright. Jah, seal oligi lihtsalt see teema, et ta on nagu nii-öelda inspireeritud Mass Effectist, kuna see nii-öelda sisu või nagu süsee on suht sama, et sa reisid planeetide vahel, sul on oma meeskond, ainult selle nišiga, et siis sa saadki nagu naistegelastega ka seksida seal. Ja mida paremini sul mängus läheb, seda rohkem sa seksida. Just. Aga seal kindlasti mingit copyright ei saa tulla, sest et mängumehaanika kui selline ei ole ju copyrightitab. Ei, muidugi mitte. Ja no tegelased on ka originaalsed, nii et, aga see on nagu see vibe. Samas tegelased meenutavad mulle väga Overwatchi tegelasi. On kellest on ka väga palju pornot. Jah, mis on võibolla mingi seos ka, et meelega tehtud, et meenutaks pornosõltlastele või need ja, mängusõltlastele. Ja mis selle nagu uudise põhiteema on see, et mängul on Kickstarteris ka see funding, mis on väga populaarne. Nad on vist nüüdseks, ma ei tea, ma pole uurinud, aga kui see artikkel ilmus, siis selleks ajaks oli peaaegu see 2 miljonit, mis nad tahtsid naela. Tahtsid 100 000 naela. 100 000, okei. Ja said 2 või? Ei, neil on peaaegu, jah, 2 miljonit oli selleks ajaks koos. Karmint purustid seda. Et nõudlus on suur. Et ilmselt siis... Kasvas suureks eelarve. Jah, eks siis... Kätekreemid hakkavad poeletidelt otsa saama võrsti. Aitäh sulle selle eest. Aitäh selle, jah. See vaatepilt nüüd ei lähe silmest ära. Rääkides vaatepiltides, mis silmest ära ei lähe, siis Sonic. Film, millest me rääkisime eelmise saate lõpus, mille disain oli ilus. Nii ilus, et otsustas seda parandada. Eks tegelikult see oli nii kohutav, et internet põletas selle kulutulene maha põhimõtteliselt ja Reisor endis teada Twitteris, et me nüüd muudame filmi disaini selle koha pealt ümber, kuidas Sonic välja näeb. Mitte, jah, just nagu Sooniku disaini, mitte filmi. Ja mitte filmi, jah, ja Sooniku enda siis välja nägemine. Ilmselt nad eemaldavad kogu hambad ära selle koha pealt, mitte inimese hambad, aga Sooniku hambad. Mm-hmm. Ja... Sooniku lõida hambad, või? No, aga nad on sellised ühtse valge nagu, no, joone. Multika tegela sama, ta olid filmis siis nagu realistlikud. Ja inimese hambad põhimõtteliselt. Mm. Plus ta nagu nägi välja inimese nagu humanoidne. Ja. Ta nägi välja nagu laps, kellel on siis mingi kostüüm nagu selles. Mm-hmm. Hambad, silmad võtta oli ka üks suur nagu argumendipunkt, sest Sonicul nagu tegelase disainil mängudes on, tal tegelikult on silm on põhjast nagu üks ovaal, mis nagu need on kaks tükki ühendatud lihtsalt, et see kulmu osa niimoodi väike auk jääb sisse kuskile, et sa näed, et see silmad on nagu ühendatud imelikult. Ja siis inimesed tõid välja, et tal on väga sest kõhedustunnet tekitavad näpud, et tal tema tegelas kujul nagu multikates ja mängudes on kindad käes alati. Aga see kord on lihtsalt sellised pikad karvased näpud. Ja sõike kõhetud sõrmed olid. Ma lihtsalt ei mõista seda loogikat, nagu, et Sony nagu, mitte Sony, kes seda tegi nüüd? Paramount mõtles, et Sony teeb siis Nintendo ka seda Pokemoni filmi, mis on nii hea välja, et me teeme ka. Aga me ei tee sama hea, me teeme nagu mingisuguse Asylumi toodangu sellest. See on Vader, nagu, ma ei tea, miks Hollywoodis see probleem on, et inimesed, et nagu teeme midagi mängupõhjal, aga lähme sellest mängu nagu põhiideest ja disainist nii kaugele kui võimalik, et lihtsalt võtame mingit, seal on Eggman, seal on Sonic, ja, aga paneme, et ta on ikka päris maailmas ja et näeb ikka reaalne välja, sest kõik tahad näha, milline eks kas realistlik Sonic välja näeb. Animatsioonifilmid on juba nagu siuke out teema siis vähe, et keegi multikaid nii-öelda ei taha. Samas nagu Lion Kingist tehakse nii-öelda seda päris eluversiooni. Ja. Mis nägi ka siuke veits kriipi välja. Üdini realistlik CGI. See... Motion capture kõik. No minu mõelest Detective Pikachu on just selle Pikachu disaini poolest väga hästi teinud, et nagu nad on
ühtlustanud seda visiooni, et ta sobiks nagu päris inimestega kokku, aga samas tal on ikka oma ära tuntav disain. Ma armastan seda filmi juba ette, ma olen nii palju asju selle kohta lugenud ja vaadanud. Sest on tõesti ainult head tulnud. Ja Ryan Reynolds nagu... Ja see tunniajane full picture, mis nad üles pandi, oli ka väga hea. Jaa, täna siis tuli välja tund 42 video, mis siis Ryan Reynoldsi vesimärgiga oli, R. Reynolds oli selle küljes, et teisel mail see YouTube kanal või see kasutaja oli selle kanali loonud, 7. mail laeti see üles, praeguseks on ta vaadata 5 miljonit korda, millega naatsa, et seal esimesed mingi 4 minutit on siis nagu päris logod ja kõik sellised asjad, et ongi nagu lekinud variant ja tulebki filmi esimesed seelik ka ja see hakkab peale video, kus siis retro sellise muusika saatel on trendi video, kus Pikachu tantsib tund 40 tantsib. See on jumala väga lahe, väga lahe. Et noh, see on kõik see muidugi loogiline, sest kuna Ryan Reynolds on seotud sellega, siis ma saan aru, miks ta selle lekke asja tegi reklaamimaterjalina, sest Deadpool omal ajal sai ka popiks tänu sellele, et 2014 lekkis demo video, mis sai internet väga popiks, mille peale siis studio vaatas, okei, anname rohelise tule ja teeme filmi ära, mis sai väga tukiks. See on kõik ilmselt sellega pärast nagu callback nii-öelda sellele. Aga Sonic on jah kohutus, on väga piinlik. Kas sa lähed vaatama ka seda? Amet nagu nõuab selles mõttes, jah. Tunnen kaasa. Äkki nad teevad järje lood alla, kus ei ole Jim Carrey, saab Carry On isegi sellest. Selleks, ei, see on, meil on see hea, et me saame Carry On'i uusi episode teha. Kas see on üle pika aja üks film, kus Jim Carreyle näitleb või? Jim Carrey mängib Jim Carreyt, põhimõtteliselt. Aga mõtlen, et nagu ta ju vahepeal ju läks suhteliselt peas soojaks, hakkas igasugustest asjadest rääkima, mis ei ole seotud. Ta on nüüd maalikunstnik, poliitiline maalikunstnik. Ja aga mis mõtlen, et kas ta nagu... Tõruks sõber suuri, kelle süüdis, et tema teda surmas, kuna ta vist tegi ennast tapu. Aga millal viimati Jim Carrey mängib? Tal on üks saade, mingi laste saade. Ta vist filmis, jah, pole päris pikka. Filmis, jah, aga tal on mingi, ma ei tea, mis kanal siia jookseb, on mingi laste saade, kus ta midagi teeb, aga see on hästi popiks saanud. Ja kus ta on mingi imelik, kus nagu suengu kumbes midagi laadset. Sa hakkasid vastama Andrile nagu tüüpiline poliitik, et Andri küsib, et millal ta viimati mängis, sa räägid mingi laste saate. Ei, ma mõtlen, et see saade on nagu selle mõttes fiktiivne seriaal selle mõttes, et ta mängib see rolli. Selle mõttes on ka viimane roll ikkagi. Aga päris filmis, ta oli vahepeal sellest, The Bad Batch oli siukene film, Anna mingi Lee Armipuri film oli see, kus oli veel Jason Momoa ja Jim Carrey ja siis keegi seal veel Suki Waterhouse, kui näit oli seal ka. Kannibalik kõrbes ja tema mängis ühte viis kannibari. Ma ei ole filmi näinud, et ma ei tea, kuidas see on. Aga õnneks me teame, kuidas on Riot Gamesiga, või noh, kahjuks me teame, kuidas on Riot Gamesiga, sest seal on päris asjad hullud. Lauri. Seal tegelikult mõned kuud tagasi oli see suur see Kotaku artikkel, mis rääkis sellest, kus töötajad seal on nördinud sellest, et seal on palju soolist diskrimineerimist ja üks grupp töötajaid, nii endiseid kui nagu praegu seal ikka arendavad inimesed, et need tahtsid Rioti kohtuse kaevata. Ja see asi pandi nüüd väike, noh, Riot ise tegi paar sellist teadet selle kohta, nad eelkõige vabandasid ja nagu, et me oleme nüüd paremad ja parandame oma käitumist. Aga nüüd hiljuti tuli selline asi välja, et nende lepingus, töölepingus on selline väike salakoht, mis ütleb, et sa põhimõtteliselt tohi oma tööandjad kohtus kaevata nagu sellist, noh, sellise käitumise eest, et see on nagu nende lepingu vastu. Ja Rioti enda töötajad ei ole sellega rahul, et ütled, et see on nagu, noh, lubatakse, et teeme nüüd, parandame enda käitumist, aga samal ajal nagu tsenseerime kriitikat ja hästi palju igasugust suletud uste taga arutelusid toimub ja Rioti inimesed mõtlesid, et okei, teeme nüüd korraldame streigi ja nüüd seks nad on seda streiki teinud, et 150 studio töötajat siis kogunesidki nagu väljaspool seda hoonet, parklas seisid seal oma siltide ja sloganitega ja siis inimesed pidasid kõnesid, rääkisid nagu oma hirmudest ja muredest selle suurfirmaga, et mis kõik, mida kõike peaks parandama ja nad siis jälgegi tahavad sellest nagu lepingu osast lahti saada, et Riot oli eelmine nädal öelnud, et kui nad võtad uue töötaja nagu palgatakse, siis nendel on võimalik seda lepingu osa põhimõtteliselt vältida, aga kõik, kes praegu töötavad, nende jaoks see osa
sellega nagu tegeletakse või pärast seda kohtuasja siis vaatame seda. Aga streikijad põhimõtteliselt lõpetasid nagu seda meelelahutust öeldes, et nüüd et annavad 16. maini, et Riot nagu teeks midagi selle lepinguga, et muudaks seda ära, ja kui ei tee, siis nendel on muid asju ka planeeritud, mis täpsemalt siis pole nagu põhjendatud. Aga nagu minu mõelest on see äge, et sellist asja tehti, sest nad ise ka loodavad, et nad inspireerivad ka teisi arendajaid, et nagu kui oledki siis halva juhtkonna all, siis nagu ikka streigid ja nagu teed midagi, ja ma olen paljud mänguajakirjanikud oleks sellega nagu päri, sest hiljuti on ju nii palju uudised, kuidas arendajad peavad mingi 100 tunniseid töönädalaid tegema ja nagu tasutamata ületunde ja mida kõike, et see nii-öelda crunch periood, mis on muutunud tõesti selliseks suureks sõimusõnaks enam-vähem. See on päris kurb tegelikult kõrvalt vaadatus, et nagu mängu meedium, millega me oleme kõik koos üles kasvanud, meelelahutus meedium, mis toob nii palju nagu rõõmu, noh, välja arvatud Fortnite on ja, ehk siis, et seal selle nagu meediumi siseselt, et nagu millise hinnaga see nagu tuuakse meieni, ja et noh, et semmest me teame, et mängutööstus kasvab meeletu kiirusega, aga et noh, et nüüd me näeme neid punkte, mille arvelt ta kasvab. Ja noh, see ongi, et arendajatel ei ole kunagi olnud sellist nagu ma ei tea, et ei ole eriti tegelikult nagu streikitudega mingid meeleavaldus ei olnud, sest ei ole nagu organisatsioone, mis nagu ühendaks neid, et nüüd on paar tükki, mis üritavad seda teha, et Super Bunny Hop tegi hiljuti ühe pika 40 minuti pikkus video sellest, kus käis GDC's ja rääks inimestega, kes teevad neid ühendavaid organisatsioone, et kui ongi nüüd vaja streikida või kui midagi, siis nagu nad saavad korraldada seda. Tootavasti see tähendab, et hakatakse ikka nõudma nagu head kohtlemist, sest ma arvan, et arendajad väärivad seda. Viimane selline oli häälnäitlejatega, ei noh? Jah, et häälnäitlejad streikisid, aga arendajad ise nagu pole, et kes paistab, mis järgmiste aastatega toimub, sest ma arvan, et Anthem, Telltale'ist tuli palju nagu negatiivset epikus ka nüüd Mortal Kombatiga, Red Dead Redemption 2-ga, et see on nii palju uudistus olnud hiljuti, et mingi hetk on, ma arvan, selline murdumispunkt ka nagu inimestel. Võik, mängi võiksid hakkatama rahakotiga hääletama. Aga selles mõttes, et kui sul on võimalik valida kas Red Deadi mängida või mitte mängida, siis ma arvan, et sa pigem mängid Red Deadi. Paljud ei mõtle nagu selle üle, et mis seal nagu selle mängu taga kõik oli, et kes need seda lõid, et pigem vist... Mis tosse sa kannad? Ma ei tea, Converse kannan enamasti. Tead sa, kus need toodetud on? Ei. No võt. Aga rääkides häälnäitlemises, siis Claptrapi ei ole Borderlands 3. Jah, Claptrapi häälnäitleja ka siin otsustas, et tema enam ei taha. Ja sellest tekis suur Twitteri draama, mille keskel muidugi on kõigi lemmik Maag Randy Pitchford ja teatud tüüpi videote huviline. Mass Effecti porno versioon näeb talle ilmselt. Tema taskus enam raha sinna tuligi, ma arvan. Yeah. See on pigem see ulme bonus. Porno, ta on selline fantaasia porno fan pigem. No, see ongi fantaasia porno. Mida sa Maagis tahad? Ja, täpselt. Ei, aga Claptrapi häälnäitleja ei tule siis kolmandaks osaks tagasi, et ta on oma häält vist kõikides mängudes andnud. Ma ise pole tegelikult mänginud pre-sequelit ega Tales from the Borderlandsi, aga noh, ta oli Poker Nightis ja mida kõike. Ja nagu ma aru saan, ta tegelikult pole pikka aega Gearboxis töödanud. Ta tegelikult on lihtsalt tulnud nagu abiks, et nagu kule, ma annan siin häält, et ja nagu tuleb välja, ta olevad seda hästi palju teinud nagu suhteliselt madala tasu eest või isegi tasuta, ja ta seekord nõudis, et äkki midagi makstakse mulle, ja Gearbox ütles ei, nii et ta ei tule tagasi, ja sellele muidugi Randy Pitchford, kellel on väga suur suu Twitteris, kirjutas kohe, et ah, et mingi umbes, et tema enam vähem jonnib ja on selline lihtsalt kuri ja vana mingi töötaja, et mis tema ikka ajab. Ja tänu sellele läks häälnäitleja ise natuke närvi, sest noh, põhimõtteliselt ta läks närvi, aga vahepeal jõudis Borderlands ametlikult ka nagu öelda, et umbes okei, et kahjuks ei tule tagasi ja mida kõike, ja toh, nendel kõikide töötajatel on võimalik nagu häälnäidelda nagu lisaks, aga see pole sunnitud. Ja see häälnäitleja läks siis närvi ja tegi ühe pika siis Twitteri treedi selle kohta, kuidas
noh, kus see täpselt see rahaline asi on. Ja hästi palju süüdistusi viskas härra Pitchfordi pihta, sest arvatavasti see, et Pitchford tema hakkas rääkima, ajaski tema oli närvi. Ja need suurimad süüdistused, mis ta siis ütles, oli see, et põhimõtteliselt jah, et tal ei makstud nagu oma rolli eest ja ta seekord nagu ta ka oleks teinud tasuta, aga ta lootsi, et ta saab äkki eelmiste tasutamatu rollide eest raha, aga ta ei saanud sedagi. Ja siis ta põhimõtteliselt Pitchfordi süüdistas selles, et Gearbox olevat saanud 2K-lt 12 miljoni dollarise boonuse, mille Pitchford pani enda tasku ja samuti süüdistas teda füüsilises vägivallas, et ta olevat löönud häärnäitlejat 2017. aasta GDC-l. Ja Pitchford pole hetkel vastanud sellele, nii et eks paistab, mis saab. Nii, ta seedib. Mida öelda nii-öelda. Eks see nagu tahantjärgi raha küsimine ole päris nõme teema ka. Olles ise sellega kokku puutunud mõnel korral, küll mitte nagu selliste summadega eest, aga et noh, see on mõttes, et olgem ausad, Borderlands 3 ilma Claptrapi hääleta minu jaoks ei ole Borderlands 3, sest Borderlands nagu on paraleel seoses minule Claptrapiga, sest Claptrap on seal kõige lahedam drop tegelane üldse. On selline läbiv joon läbi kõikide mängude. Ja kui sa nagu ka sellisele nagu näole või siis antud kontekstis häälele ei ole nõus raha maksma, siis on minu mõelest väga, väga jamasti asjad. See on minu mõelest nõme ka arvestas, et kolm nüüd sai, noh, Epic toetab ju ka neid. Ma arvan, et raha neil on küllal, et võibolla see, et mingid firmasisesed tülid, mis tulid selle ette ka. Et ma arvan, et ma ei usu, et see hääl näite nagu nii palju nüüd sai küsida, kuna ta pole vist nagu eriti suur nimi, et ta on eelkõige selle ühe rolli poolest tuntud. Et oleks võinud ikka... See ei saa, noh, nii mustvalge nagu olla, et nõudis rohkem, mis öeldi tšau. Kindlasti midagi muud nagu pinnal seal peidus ka. Aga noh, mis härra Pitchfordi puudutab, ma kujutan, et kui ta vastab sellele, siis ta kuidagi leiab mooduse seda niimoodi pöörata, et tema on ikka see, kellele tehti valesti ja mida kõike, sest see on Pitchfordi see tavaline MO nendes olukordades. Kõik teised on sita pealt, mitte tema. No see on nagu see mikromaksete teema, mis oli Borderlandsi, kus ta ütles, et ei tule mikromakseid, tuleb välja, et on mikromakseid ja siis kui Game Informer seda kajastas, siis ta ütles, et see on mingi sit clickbait pealkiri ja kuidas they fucked me ja mida kõike, et kõik teavad talla halba, et ma ei tea, Pitchford on väga kahtlane tegelane, ma arvan, et Gearbox peaks tema vähemalt Twitteri konto ära võtma mõneks ajaks, sest nii palju pressi hetkel Borderlands 3 ümber on negatiivne, alati selle keskmes on Randy, et tahaks natuke nagu mängust endas ka kuulata uudistes, mitte ainult seda, et oh, härra Pitchford jälle tegi midagi halvasti. No samas tema on see nina mees jälle. Ta on mingil mõttes ka nagu nägu. Mis nägu? Üsna siit nägu siis. Väga kahtlane nägu, aga noh. Ja see, ma ütlen ka seda, et see, mis ta ütles Twitteris selle häälnäitlejale, oli väga selline kõhedust tunnet tekitav message, et põhimõtteliselt üks top vastustest, mis tal öeldi, oli, et that does not at all sound like something a rapist would say. Ta midagi öeldi, et no one, he wasn't forced into it, he did it with joy, või midagi sellist, et hästi veidralt sõnastatud mingi esimene lause. Maagiliselt, just. Aga jah. Twitter on ikka mingisugune totaalne mädaauk. Solgiämber, jah. Mul on hea meel, et Twitter Eestis nii popp ole. Jah. Meil on selleks Facebooki grupid. Teil on kõige Twitteri konto, jah? Ei ole, sest mina ei oska Twitterit kasuta reaalselt, nagu minu mõistus ei tööta Twitteri järgi. Ma lurkin, ma vaatan ainult inimesed tweetivad. Ma ise ei kirjuta mitte midagi, sest mul ei ole mitte midagi huvitavat öelda. Aga lurkid peab ka konto olema, eks? Jah, ikka. No, sa saad nagu followida inimesi ja siis lihtsalt näed, kui nad on midagi uut postitanud. Okei. Mul on konto olemas, aga ma tegin sinne vist mingi ühe postituse 2016 ja rohkem mulle midagi teinud sellega. Ja siis see oli nii ebapoppe, siis sa pettusid. Ei, mul ühele sõltele tuli ikka mingi viis retweeti? Ei, like? Ma ei tea, et videos midagi. Midagi tuli igal juhul. Videos mingi like-süsteem seal on ja see tuli. Aga mis veel tuli, oli Rocket League. Ma proovin nüüd üle võtta. Rocket League tuli Epic Gamesi omandusse. See, et nagu Rocket League arendajad tulid, aga see selleks. Pitchfork tuli. Jah, Rocket League tuli Epic Gamesi rüppe.
ja Psyonix on siis nende poolt nüüd ära omandatud, ära ostetud. See tehing vist nüüd pidi mai lõpus juuni alguses minema täiesti lukku. Ja mis see siis tähendab? Kas mäng kaab ära Steamist? Öelda, et hetkel ei muutu midagi. Mm-hmm. Aga väga, see esimene, nagu esimesed uudised väga, väga vihjasid selle poole, et kaob. Aga hetkel nad üritavad selle teema ümber natuke tantsiskleda ja ei ole andnud sellised kivikindlaid vastuseid. Hetkel jah ei muutu, aga... Ja see vastus on täpselt niimoodi, et hetkel, praeguses ajahetkel ei muutu, aga tulevikus kindlasti muutu. Mm-hmm. Ja nad ei öelnud seda teist osa, nad ütles, et hetkel ei muutu midagi. Mm-hmm. Aga mis mina ise kujutan ette, et sellest üleminekust ilmselt me hakkame väga palju nii-öelda seda brändide vahelisi liikumise nägema, Fortnite, Rocket League, seal seda sidusust ja miks mitte, kuna Rocket League on juba päris vana mäng, et Rocket League 2, Battle Royale mode. Ja. Samas Rocket League on ju jätkuvalt nii populaarne, ta on ju üks e-spordi jaladest ka. Kas ta on jätkuvalt ta on, nii populaarne? Jah, ja, ta on okay. Tugevalt on jah, see e-spordi ka nüüd seotud. Seda jah, ma tean, et ta nagu ikkagi seda on e-spordi mänguks saanud, mm-hmm. ja, aga just ma mõtlen, et kui palju seda muidu mängitakse. Ja update ja asju tuleb ikka jõudsalt kogu aeg. Fännid on igates kurjad või mures vähemalt sellele, sest noh, praegu on mängija baas. Mm. Steamis ja eelkõige lihtsalt kardetakse, et kuna ei ole antud vastuseid, et mis saab neist inimestest, kes Steamis seda mängivad, et nad ei taha, et nemad peavad nüüd nagu neid klientid ära vahetama. Aga pigem on nagu küsimus see, et need serverid ei ole ju nagu Steami hallatud, see on ju ikkagi vist pigem saaneks, jah. Aga noh, eks siin kõik selgub, et see on pigem selline uus julge samm Epiku poolt, et nad näitavad, hei, meil oli kõigest raha, et osta endale eksklusiiv litsentse, aga me saame ka stuudiad osta. Mm. Ja see ei ole ju nende esimene stuudium, või on, mille nad endale ostnud. Minu meelest selle poe ulatuses on see esimene, enne sellest äskunud. Jah, poe ajast mõttes küll, jah. Muidu vist nende all on küll midagi, ma arvan. Võibolla People Can Fly oli minu meelest Epiku seotud. Jah, oli, see oli ju see, kes selle... Bulletstormi ja Painkilleri täpselt tegid. No jah, selle mõttes mina pole Rocket League kunagi mängida, et ma väga nagu kurb ei ole selle peale. Aga kuna selle mängijate arv on ikka meeletu, siis ma usun, et siin see, kuidas nüüd oli see review-pommimine on juba olnud töös igat pidi. Pest tore seda vaadata reaalajas, ma läksin, käisin Steamis nagu refreshimas, vaatasin, et ha, nice, aina kõrgemust lähevad. Mm-hmm. Inimeste reaktsioonid on väga toredad selle koha. Toredad, eks siis nagu seda on tore jälgida, isenesse pole midagi toredad. See on päris lahe, kuidas nagu mängukommuunil ikkagist on mingil määral võim. Aga et noh, et selles mõttes, et see nüüd nagu Epic Games otsustaks, et tahe, et me tegelikult ikkagist ei otsta ära, et seda ma arvan, et ei tule. Ei. Seda kindlasti ei tule. Võim, mis seisem ongi see, et nagu kuidas meedia kajastab seda, kuidas mängijad käituvad. Mm-hmm. Ja aga see, et kas suurte rahadega osatakse nüüd ära ja kas keegi saab rikkamaks või mitte, see ei muuda absoluutselt. No pigem seal äkki suudetakse mõjutada seda, kas Rocket League jääb Steami või mitte. Mm-hmm. Jah, see võib olla küll. Kui noh, teores ma ei näe tulevikku, kus ta jääb. See oleks nagu imelik, et kui ta jääks üldse. Sest oli me nii kaua Steamis olnud ka mõnes mõttes ja Epic Games mõtleb ka, et ta on juba nii kaua olnud Steamis, et las ta nüüd tuleb Epic Games ja keegi kaotab midagi. Väljad on need 1000 miljonid mängijad, kes on seda mänginud Steamis ja mängivad seal siia mõni seda. Mm-hmm. Et noh. Noh, eks peab vaatama ja ootma. Mm. Aga väga kaua ei pea enam ootama sellega, et kolmand osapoole võtmepoed jäävad Ubisofti võtmete koha pealt aina ahtumaks selle koha pealt. Et Ubisoft on töötab välja üks asja nagu Silent Key Activation, eks siis SKA, mis tähendab seda, et Ubisoft ei anna enam edasi mängude võtmeid kolmand osapoole poodidele, nagu Greenman Gaming ja mm-hmm. Fanatical, vaid annavad neile selle, et sa, kui sa ostad mängu Greenman Gamingus, sa pead oma Ubisofti kontoga sisse logima ja siis see mäng läheb sinu kontole. Eks siis väldib seda, et sa ei saa minna G2Playse ja võtmed osta. Mm-hmm. Eks siis kõik praegused võtmed, mis on juba levivad, on endiselt müügis, tulevikus Ubisofti mäng enam põhimõtteliselt ei näe. Aga ma saan aru, aga saab ju kontosid müüa tegelikult. Jah, et see ettevõtte, kellega nad seda koos nagu arendavad, et see ettevõtte tahab ka seda sarnast teenust hakata teistele mänguarendajatele pakkuma. Jah, täpselt, see on õige. Ja kuna noh, ega Epic Gamesi võtmeid see nagu nii juba ei leia praegu kuskil, et siis kas me tõesti jõuame punkti, kus nii-öelda digitaalsete mängumüügi hall turg kaob ära?
No ma ei näe, et see nagu kiiresti juhtuks. Aga see hakka sinna poole, ta liigub, jah? Jah, seda küll. Sest et noh, näiteks uut graafikaarti ostes, siis need võtmed sa ju samamoodi registreerid läbi GeForce Experience, mis siis kontrollib, kas sul on ikka see õige graafikakaart masinas, kas sellega juba võtmeid aktiveeritud on ja siis see kood, mille sa saad, see siis nii-öelda logib sind sisse, kas siis Originsi või Uplayse ja siis seal sa ei saa nii-öelda nagu mänguvõtit kui sellist, vaid sa saad nii-öelda võimaluse selle koodiga aktiveerida siis samamoodi. Mm-hmm. Et siis logid sisse ja siis sulle pannakse see mäng sinna. Mm-hmm. Eks siis, et nemad ju ka alguses tegelesid päris palju sellega, et neid graafikaardiga tulnud võtmeid lihtsalt paisati müüki igale poole. Mm-hmm. No mis on salata, ma olen ise olen kohtunud kolmanda osapoole poolides niimoodi mängu, et ma näen, et see on pildistatud või saadud sealt samast Nvidia siis nende kaardi müügi või selliste promotional asjade koostöös. Nii-öelda. Aga noh, mis neil on hästi siuke huvitav ongi see, et ta kontrollib, kas sul see graafikaart on ikka masinas ja ega sellega jumale eest juba neid koode aktiveeritud ei ole. Mm-hmm. Ja muidugi, mis see nagu tuleviku koha pealt tähendab, et nagu arvustajate võtmed. Kas selle koha muutub ka siis? Et kui mulle antakse võimalus mängida mingid mängu nädalaga varem, siis ma ilmselt on uus süsteem, et pean sisse logima, see läheb automaatselt minu saad meili peale Steamile. Lihtsalt selle mingi aktiveerimislingi ja... täpselt, jah. Sest et minu mõttes, kas mitte PlayStation pole juba osada mängudega teinud niimoodi, et nad ei saada sulle võtit, vaid nii-öelda ongi, et siin on sul see aktiveerimislink, logi sisse ja siis nii-öelda lükkatakse sinna peale. Sa minu... mõtled siis nagu seda arvustust varase koopia asju. Jah. Ja minu pole seda veel näinud. Minu mõttes mingisuguste PC-mängudega on ka olnud niimoodi, et sul tegelikult, et sa mitte ei saa isegi seda linki, vaid et sa saadad nii-öelda nagu kasutaja nime ja see lisatakse lihtsalt nagu arendaja poolt sinu kasutajale. Mm-hmm. Okei, mina absoluutselt pole veel kokku puutun. Praegu tuli meelde ka, et Close to the Sun ma siiski sain tasutada. Meelest enam kui osnud seda. Ja seal oli sama GameCube'i valetud ka veel siin. Ei, ma ei valeta, ma arvisin, ma ostin selle. Seal oli ka lihtsalt võti anti kaasa, mis Epic Games tuli aktiveerida. Aga noh, minu ajaks ei muuda midagi, sest kolmanda osapoole poodides ma ei ole ammu midagi ostnud, sest noh, kuus tasuta mängu nädalas, milleks? Siuke lihtsalt kogu aeg käib ja hõõrub seda mina alla. Kuule, äkki see annab mõne mängu nagu meile ka vahel. Tead, et Aafrika lapsed oleks neid mänge saanud mängida. Mille peale? Ükskõik millise asja võrast kasutada. See ei ole minevikus töötanud ja ei tööta praegu ka. Aga näe, selle koha peal... Sa südametu pelur. Pelur, jah. Ma olen tänatud, et Sten siin ei ole, muidu lööks meid kõik ja sinuvad siniseks. Jah. Ta võib seda järele kuulata ja siis järgmine kord lüüa. Siis järgmine video podcast on Ragnar sinise ilmaga katkesed pillid. Mm. Ma käin kannis ära ja lasen nendal kohalikel peksa anda ja siis Sten ei pea enam tegema midagi. Jah, annab lisaks. Jah, ja millele veel lisaks tuleb on Apex Legendile, mis küll vahepeal ma saan aru, et tema mängijate arv ja populaarsus nagu veits kahanes. Päris palju kahanes. Investorid läksid paanikasse, vähemalt siuksed kuulujutud nagu levisid, aga nüüd selgub, et see on ikkagi EA. Jah, täpselt, EA, issand, brain fart. EA jaoks totaalne nagu hit ja tuleb ka mobiilile, nii nagu Fortnite mobiilil, PUBG mobiilil, on veel mõni Battle Royale, mis on mainimata, mis on tulnud mobiilile. Ei huvita. See on, minu jaoks on see hästi imelik olles, et on nimetades ennast ka nüüd nagu poole kohaga mobiilimänguriks, siis need mängud, mida Ragnar raputab pead, need mängud ei ole mõeldud mobiili jaoks. Sest sul on akku probleem, sul on kasutaja mugavuse probleem, sul on see probleem, et need mängud on nii pikad ja mobiili peal 15 minutit mängida On piin, jah. Kui nad teeks selle niimoodi tõesti, et sa saadki selle... No okei, Microsoft teeb ju ikkagi enda X-Cloudi, et sa saad Xboxi puldiga mängida, aga need, kes toovad enda neid mänge, noh, Call of Duty ja mis seal tuvad mobiilile, et tahaks puldiga neid mängida. Aga noh, okei, pult puldiks, aga teine probleem on sul aku. Et näiteks, kui sul ongi päev otsa mängid, või noh, semmoodi, et sul on telefon päev... No, ala, et sa ei saa päeva jooksul laadida seda ja siis kui sul nagu kell 3 saab akku tühjaks
omades nüüd hiljuti kogemus, kus 5 päeva ma olin ilma mobiilita, siis peale seda hetke, kui sul mobiilil on akku tühis, see ei ole enam inimene. Kas sul on mingi vaimne trauma, äkki sellepärast saaksidki telefoni peal mängima, et igatsesid enda nutitelefoni? Jaa, võib küll nii olla. Kas olid 5 päeva mobiilita sellepärast, et sul akku sai tühjaks ja laadis 5 päeva? Ei, ma olin sellepärast, et mul trennis kukkus see niimoodi maha, et ekraan lõpetas töötamise ja siis ma olin 5 päeva mobiilitus, ma mõtlesin, et olen selline mässumeelne noor ja vaatan, kuhu maani ma välja jõuan ja siis ma saan aru, et ma ei jõua kuhugi sellega välja. Kuhu ikka jõudsid? Mobiilimängudeni? No, sa oled siin. Mobiilimängudeni jõudsid. Moblapelur. Jah, moblapelur. Telopelur. Aga jubedamaks läheb. Moblapelur ja arvutipelur ja kontsoolipelur. Telopelur. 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 Issen, kui kohutav. Jah. Mis nii kohutav pole, on EA Accessi saabumine PlayStation 4-le juba juulis. Sellega on huvitav lugu see, et Sony üks juhtidest ütles paar aastat tagasi, et EA Accessil ei ole PlayStationis kohta, sellepärast, et ei lisa nii-öelda väärtust. Mm-hmm. Ja nüüd me ikkagi jõuame sinna punkti, kus see tuleb. Ups. Sest ta Xboxi peal vist ei lisa mingit väärtust. Selles pole midagi uut vaata. Keegi ütleb midagi väga konkreetselt, kindlameelselt ja hiljem siis me mõtlesime ümber, sest loogika. Sest et raha. Jah, raha väga oluline roll. Et 8 uut Marveli filmi kulutati välja. Raha. Mm-hmm. 3 uut Star Warsi filmi kulutati välja, sest raha. Mm-hmm. 5 avatari või 6 avatari on tulemas, sest raha. Kist? Ei tea. Devil May Cry Switchile, sest et raha. See on ka raha, jah, täpselt. Ja. Devil May Cry esimene tuleb siis Switchile suvel. Ja siis loetest tuleb 3. Osa ka. Teine võib vahele, selle võib vahele jätta. Sul on väga nagu tugevad emotsioonid, ma vaatan selle koha pealt. Viies võiks ka siis juba tulla. Jah, Devil May Cry 2, ma olen Toki sellest traumeerivast kogemusest rääkinud pikemalt ja ütlen, et see on kõige halvem mäng, mida ma olen eales mänginud. Et ootasin, et ta on keskpärane või lihtsalt nagu igav, aga ta on kõik asjad, mis nagu võib action mängus valesti teha, me mõtlesin seal tehtud valesti, et ta nagu vaevu saab, teda saab pidata töötavaks mänguks, et päris jube, ostke kas või HD kollektsioon, aga ärge teist mängige, te ei jää mitte milleski ilma. Üks on suht hea, kuigi natuke ajahambas jäänud, aga... Samas, kas sa saad öelda, et sa oled tõeline DMC fan, kui sa ei mängi teist osa? Jah. Okei. Okay. Keegi, või noh, kui keegi nõuab seda, siis ta on väga julm inimene. Väga julm inimene. Vaad, see on väga tugevad emotsioonid, ma tekis huvi nüüd juba. Peaks seda võid lugeda mu arvustust levelis, see on... Jah, Lauri tegi ju vist 3 osa oli seal kokku. Jah, ma rääksin kõikidest nendest, aga teine osa oli see kõige toredam kirjutadest. See on siiamaani vist ainus puht negatiivne arvustus, mis ma olen teinud. Sest umbes esimene paragraaf oli selline, et mängus on hea muusika ja visuaaldisain on kohati hea. Okei, nüüd on head asjad öeldud, nüüd hakkame negatiivselt rääkima. Ma saan alati niimoodi, negatiivsed kriitikat on palju lihtsam kirjutada kui positiivsed. Mul on vist kuidagi isegi vastupidi, mulle meeldib nagu mänge ülistada, et mäng ikka peab väga, väga halb olema, et ma nagu negatiivselt sellesse suhtuks, et selle poolest nagu hea töö, Devil May Cry 2, hea töö. Suured saavutused, aga ongi uudised läbi, aga kiiresti see läks, aga oleme vaba mikri all ja räägime Õhtulehe kommentaaridest ja droonide mängust, siis kõik Õhtulehe kommentaarid, ma vaatan kõik üle, on... Kohta. See on päris huvitav, sest et seal on nii selle osa kommentaarid, täpselt, kui ka nüüd hiljuti, nagu viimasena nähtud droonide mängu kommentaarid. Kohvitopsi skandaali episoodi oma siis. Jah, ma arvan, et see kohvitopsi nägemine seal oli kõige väiksem probleem. Mina selles osas. Ma käin märganud. Alguses, kui on pidu seal Winterfellis. Ja siis, kui Tormund läheb siis Johnny juurde, et sa oled räigelt võimas kuningas või hullumeene, sa sõidad, lendad siis draakoniga ja siis tuled tunnust tagasi nii edasi. Ja siis taustal on näha, kuidas Danny vaatab otsa, kõrdeb silmi ja siis sa näed laua peale kohvitops, mis pole Starbucks. Mm-hmm. See on koha peal Nintendo Production Crew jaoks siis loodud kohvitopsid ja see on sealt pärit. Peaks vaatama uuesti siis läbi. Vaatame mingi Dunkin Donuts, midagi on seal taga. Aga nüüd on see kadunud. See võeti ametlikult igapoolt ära nüüd. Jah, et siis mõtled ametlikes kohtades sõna mine. Jah. Terjas ja igal pool mujal ei ole. Aga ega midagi muud selle viimase osakohta vist ei saa öelda, sest et... Spoilerit. No, lennukid kukuvad. Ei näinud rohkem midagi. Sest mõtled, et ta oli...
ta oli räigelt kehv osa, sest mõtlesin, et oli nagu, mõtlesin, lugesin mingit Vice'i teksti, et 10 punkti, mis oli viimases osas valesti ja ma olen nagu iga selle punktiga nõus, et noh, selles mõttes, et kui nüüd on oht, et kõik järgmised episoodid lähevad samamoodi allamäge. Need kaks siis, mis tulevad. Minu mõttes terve sooaeg on suht siuke allamäge sõitanud. Esimesed kolm mulle küll väga meeldisid tegelikult. No, kaasa arvatud Long Night ja see väidetav pimendus, mis minu jaoks on see pime. Ja sa oled vist ainukene inimene, kes ütleb. Come on, episode nimi on Long Night, järelikult ta peab mis saada taad, sa peagi nägema midagi. Läks pani oma VLC mängijaga mängima ja pani Brightness ülesse. No, aga seal neljas episode nagu on see, et lihtsalt sul on 8 hooaega tegelased arenud, kaared on liikunud, langend ja tõusend, sa eeldad midagi teismoodi nende tegelaste suhtes, kui seda, et lihtsalt tõmme mässi kiiresti kokku, siis meil on 2 osa jäänud, pohku, oleme laisad. Yeah. Ja kohati selline Brenni ja Jamie suhel täpselt samamoodi, ja siis Johnny ja Ghosti suhel ei kombas niimoodi. Siis no, tšau siis. No jah, ta on nendest ohverdanud sinu niimoodi, ta kohtas kõrva, ta on verine, ta on võidelnud, ta on päästnud, sa ei tee pai isegi talle. Ja mida, mis põhjus oli jah? Reisio rääkis pärast. See CGI budget põhjus. Ja kus üles oli see, mis ma ise ka mõtlesin, et kuna see koer ju suri vist eelmine aasta ära või üle eelmine aasta. Milline koer? See, keda siis kasutati nii-öelda selle suri, CGI jah? Tegemiseks. Ah. Et neil ei ole seda koera enam, et neil on nagu mingisuguse 3D mudelid ainult. Mm-hmm. Et noh, ja siis lihtsalt, noh, seda oligi nagu näha, et äkki see käega läbi karvade paneks, see oleks nagu eelarve lõhke. Seda oleks olnud nii lihtne ju varjata, et John läheb sinna ja siis mantel kuidagi varjab ära, kuidas ta pai teeb ja midagi laadselt. See on huvitav alati vaadata minu mõelest pikkade sarjade poolest, sest lõpu nagu see viimase punkti kirja panemine on tegelikult üks kõige raskemaid asju sarjada ja tihti peale ongi selline, et nagu oh shit, meil on nii vähe aega, lõpetame ära näiteks. Ma vaatasin Dexteri kõik kohad ära ja minu mõelest see sari lõppes niimoodi, et 15 minutit enne kui viimane osa läbi sain, tuli korraga kõigile meelde, et oh, me pidime ju sarja ära lõpetama, teeme, et kõik tead korraga mingit absurdi, et täiesti nagu vastupidiselt tegeles arendusele, mis on olnud 8 hooaega, nüüd juhtub midagi sellist sari läbi, boom, tehtud. Aga siis vahest on näiteks asjad nagu Breaking Bad, mis minu mõelest kõik oli nii perfektselt paika pandud, et oligi tunne nagu nad teadsid täpselt, kus nad lõpetavad ja mitu osa selle jaoks läheb vaja, nagu siis, kui saadaks pihta. Mm-hmm. Breaking Bad on tõesti nagu väga hea näide selles, kuidas seriaali lõpetada. Ja üldiselt pikkade seriaalidega on kõigiga see probleem, et nad kuskilt noh, ütleme, et kui on sul 10 hooaega, et siis kuskilt sealt viiendast, kuuendast hakkab nagu vaikselt alla mägemine. Aga noh, aga siin on see, et see sisu on ju olemas, see info on ju olemas, see eeltöö on ju tehtud. See on raamatud nii paksud, ma arvan, et no, point on ka selles, et nad läksid ümise viiendast hooajas. Jah, viiendast hooajas läksid. Mööda Martini kirjutatust, ehk siis nad ei tea tegelikult, kuidas Martin kus juures huvitav fakt on see, et neljand osa kohta üks tuttav, kes on vist peagu vist kõik raamatud läbi lugenud, kirjutas lihtsalt vastuseks, raamatus küll nii ei juhtunud. No midagi ei juhtunud, viimased on polegi olnud, mis on nagu raamatuga, mingit seost pole põhimõtteliselt. Aga see on praegu siis üks, mis Game of Thrones toimub, see on nagu nii lõdvaks laskmine. No. Mingi Euron Deus Ex Machina põhimõtteliselt kogu selle viimase kahe hooaja ilmselt ilmub kogu aeg lampi välja. Kes sa üldse oled nagu, miks sa oled siin? Mm-hmm. Miks sa oled mingisugune kavastrateeg, kelle on lampi mingisugused abilised ja väed kogu aeg olemas? Kuidas sa üldse nii kiiresti liigut üldse? 7. soojas tekis see, et nagu üle mere minek oli umbes niimoodi, et kohal teleporteerumine käis. Ja juba see on veits nagu tunda, et nad ei viitsi tegeleda enam selle aeglase põhjaliku arendusega. Nüüd teeme hästi kiiresti mingid asjad ära. Jõuame sündmaste nii kiiremini, see tundub nagu ebausuta meie jaoks. See laevade rünnak ja see oli ka siuke, et nagu kuidagi minu jaoks tundus see siuke hakitud lihtsalt, et no midagi on, et no ilmselt Andri monteerimise koha pealt oskaks paremini. See Vice kirjutas hästi, et okei, et võetakse draakon maha, aga kõigepealt teki küsimus, aga draakonid ju lendavad kõrgemal, et kuidas te ei näinud neid laevu ja siis on see, et need laevad olid kõik suunatud ühele poole, et miks ta siis ei lennanud ringiga ja siis ära ei hävitanud need teiselt poolt neid laevu ja miks ta ei läinud oma laevade lappi ja miks ja siis nagu kuidas see mis on tei kätte saadi, miks. No. Ei, kui saada pärast üles läheb, siis paneme igale poole kirja, siis spoiler ei hoiata see. Ma mainisin, et need on lennukid, aga no, nüüd on öeldud, et draakonid.
see originaal... Kas me ei tohinud spoilida või? Vabandust. Ei, me olime kuidagi kohustat rääkida. Aga ei, me paneme lihtsalt saate kirjeldusse, see on kui tegepoole kirja. Jah, spoiler. Nii, see originaalmaterjalist üleminek, nagu see, et sa alguses teed nagu puhtalt selle originaalmaterjali järgi, aga siis mingi hetk jõud sest üle, et see mõtab mulle vägagi, kuidas enamasti on olukord anime maailmas, et natuke luuselite klubi teemasse korra liikuda, et seal ongi niimoodi, et sul sari enamasti tehakse mingi esimeste raamatute põhjal või mis iganes, aga siis kui ongi võtta jooksev näiteks manga seriaal, mida, millest tehakse anime, siis ongi see, et okei, kas meil on piisavalt materjali ja siis ongi see, et kas sa nüüd teed mingi, noh, ongi, et sul on kas see üks ühele adaptatsioon, et sa nagu teed täpselt seda järgi ja siis sa pead vahest ootama, et noh, manga lõpetaks või sa hakkad ise oma teed minema ja anime on alati niimoodi, et kui nad lähevad ise oma teed, siis 9-10 on see väga halvasti või noh, sa tunned nagu umbes see näike klikk käib, et okei, neil sai materjali otsa, nad hakkasid oma mingit asja tegema. See pole nagu seal meediumis nagu hästi läbi läinud. Siit võib äkki tulla veel mingi lunastus, kaks osa on jäänud. On, jaa, on võimalik. Üks on nagu sõja episood kindlasti, viimane äkki siis lunastab absoluutselt kõik patud, mis on tehtud. Walking Dead näiteks on ka selline... Kas ikka veel käib või? Jaa, ikka veel käib. Uus hooaeg tuli. Kuigi üks hästi tähtis tegelane seal sai surma, aga noh, see ei peata neid. Keda sa nüüd mõtled? Siis, no, spoiler. See verisõnaga hullumeelne. Konstantselt erisõnaga hullumeelne. Ütlen, kui ma ütlen tähtis tegelane, siis nagu, kes seal edetabeli otsas on, siis... See... Mingi zombi, ma arvan. Jah, kindlasti. Kus sa ei tea? Minu viimane tead, Walking Deadi hooaeg oli teine. Mina viimane oli kolmas. Lõppis ka kuskil seal ma arvan. Ootsin kolmand ära. Mul jäi Negan juures pooleli, kui ta saabus, tappis seal Glenni ja Abrahami ära. Siis tuli see lõvi tüüpi siis mõne pooleni. Minul on lõvi tüüpi. Ei, tiigriga. Isikel, jah. Mul on see, et ma nagu loen Simba. Ma oled samal ajal koomiksid. Ma loen koomikseid, nagu ma olen nendega täiesti nagu järgi jõudnud ja mul on see võrduspunkt olemas ja ütlen, mulle ka alguses Walking Deadi sari ei meeldinud, et seal ei nagu paar elementi, mis ma olin just see, et ma olin koomiksid tugend, siis ma olin okei, mul see tegelane ilgelt meede västi sümpaatne ja siis ta on sarjas nagu totaalne M, et näiteks Andrea, kes mulle koomiksis on minust üks parimaid tegelasi, on minust sarjas täiesti mõtetu ja üldiselt hästi, noh, nad järgivad nagu ainult sündmusi ja ma ei tea, mingid karakterid, aga millised need karakterid on natuke teistmoodi ja tihti peale nendel ka tunne, et nad nagu ootavad, et midagi juhtuks ja siis nad nagu teevad asja kuidagi venitavad värki, noh, Negan ja kõik need tulevad koomiksis ka, aga koomiksis nad jõuvad ikka palju hiljem kohale, näiteks see Governoriga kõik see jama, mis oli koomiksis on see mingi paar voljumit osutades, et nagu nad tead selle päris kiiresti ära, aga juu selleks ajaks on väljas, siis ongi kolmas hooaeg on see, et kus Rick Grimes ütleb, et we're gonna go to war, terve hooaeg mingi iga episood peab keegi ütlema we're gonna go to war, ja siis war on see, et viimas osas tuleb Governor oma inimestega vanglasse, näevad, et mis asja kedagi ei ole siin, siis tuleb ambus, nad jooksed minema ja see ongi sinu war, et lükkasid seda nii mõtetult nagu edasi, aga see sari selleks, et loodetavasti Game of Thrones ei järgi selle eeskuju, kuigi Walking Dead tirib räigelt nagu minust vaatajad ikka enda ligi ta on nüüd veits langene minu arust pärast trükki kuidagi ta suutis nagu ikka kuidagi ta suutis nagu ikka vaata, et sarjata, kui ma ei mõista päris, miks ma pole selle sarja nagu... Sest keskmine inimene on pelur. Aga Rik... Õige, pohke. Rik pole surnud tegelikult. Sarjur. Tema surma ei näidatud, kui ma pole selle kohta isegi vaadnud, ma lihtsalt lugesin. Ja kuna Rick Grimes ei viitsinud enam Atlantas või kus iga filmivad seda sellega tegeleda, ta et see UK-sse tagasi minna, siis põhimõtteliselt see ABC või AMC otsutas, et jah, me teeme lisaseriaalid, mis leiad aset põhimõtteliselt kuskil mujal, et ta saaks UK-s filmida neid. Et tulevad lisaseriaalid koos Rick Grimesiga. Okei. Okay. Ajuta, et see on see eraldi seisev, või mis iganes, suva. Nii, kas me nüüd õhtule kommentaarid? Õhtule kommentaarid ka. See on siis nüüd viimase episoodi kohta, et päeval oli pilt, kus naine laua taga ja see kohvi tops täitsa olemas, aga enam seda pilti pole. See on jah see, mis me mainisime, et HBO eemaldas selle. See on siis nüüd siis kolmand episoodi kohta. Nüüdseks on siis teada, et pimeduse varjus juuakse kaasaaks, et tops siis kohvi... Ei, endiselt pilt episoodi kohta. See on miks tappa. See on see, et kolmandas episoodis me ei näinud mitte midagi.
aga neljandas me nägime kõike liiga palju. Pikk öö oli, tuli ja kohvi juua. Öö oli pikk ja tiid kohvi täpselt. Ja siis kolmas kommentaar, ma ka ei näinud midagi, ei tuli vaid oletada, ei olnud meeldiv. Neljas kommentaar, tore on filmi teha nii pimendas, mitte muffigi ei näinud. Jah, meile tuli Kinoveebi podcastis oli ka kommentaar, kus keegi vaatas 40 siis tollisel mingi 4K kuvaril ja mitte midagi näinud põhimõtteliselt. Aga asja oli Foxi kanalis, Foxi kanal on ST kanal. See Fox oli kohutav. Ja mul tuttav, kes oli Iiris ja selles kinos vaatamas, Foxi kanali pealt läksid poolevad minema, sest see oli nii kohutav kvaliteet. Ragnar, ma võin sulle öelda, et mina ei vaadanud seda Foxi pealt. Mul oli HBO materjal ja see oli täpselt samamoodi täiesti kott pime. No, nii, aga lähme nüüd Insta-küsimuste juurde. Tehki oma brightness setet kord. Seekord me siis vist ei ole varem teinud seda, et me Instagramis küsisime küsimusi ja pakkusime teemasid. Ma arvan, et sellest võiks tegelikult meeldiv traditsioon saada, kui nüüd peatoimetaja tuleb tagasi ja ütleb, et kõik on pask. Aga lähme esimese küsimuse juurde. Kas GTA 5 roleplay on Rockstar Gamesile... Ei viimane sõna puud. Kasulik oli seal vist minu meelest. Ma arvan, et põhimõtteliselt võtan see, et nüüd hiljaaegu kogu Eesti streamimaastik ja YouTube maastik läks ka sinna GTA 5 roleplay juurde, kus sa mäletad, et San Andreasel oli selline mitmik mängu laad, kus sa said nii-öelda roleplayid, et ala olid politseinik või pätt või kiirabisõitja. Ja nüüd GTA 5 siis toodi samad asjad, et siis sa saad oma nii-öelda serveri teha ja siis seal nii-öelda ringi müütata koos oma sõpradega. Ma arvan, et see on Rockstar Gamesile hea, sellepärast, et see toob, see nii-öelda äratab seda mängu uuesti ellu, mis siis vahepeal nagu tegelikult see päris mitmik mäng GTA 5 on ju häkkerite poolt ja siis nii-öelda selle raha ebavõrdsuse poolt nii metsa keeratud. Ja et nad ilmselt on nende shark-kaartide müügiga oma mängu mitmekordselt tagasi teeninud, mis on nagu hea, aga mis ma ise olen näinud, et see roleplays on tekkinud see sama olukord, kus nende serveri omanikud müüvad mingisuguseid asju, mängu siseseid asju siis näiteks, et ala saad 10 euri eest ostama mingi auto, mida teistel ei ole ja mingid siuksed asjad. Et noh, et siukasi kindlasti Rockstarile ei meeldi ja ma arvan, et see nagu mingis mõttes teeb see roleplay maailma viib lähemale sinna punkti kiiremini, kus siis see mitmikmäng praegu on. Aga isenesest minu mõelest on see väga tore ja väga lahe, mis seal toimub. Ma küll ei viitsi kellegi striime vaadata, aga see on selline leidlik mängutüüp, et mulle sest, et see on sa lähened nagu GTA-le mõelest natuke teist moodi kui tavaliselt lähened. Et ta ei ole nii, see ongi just vastupidi, et tihti mängitakse seda multiplayerit, et ta on nagu kaotiline ja sugust hullust teha, siis see on selline vastupidi, et on kõik nagu, kord on seal ja reeglid piires käituma ja seal saab oma nagu lõbu, sest seal võib igasuguseid totakaid olukordi olla, kus keegi roleplayb mingi, ma ei tea, müüjane ja siis tuleb inimene, kes roleplayb vargana. See on oma aegasuguseid põnevid asju, et see on väga selline, selles kommuunis on hästi palju seda hinge sees, et tuult tiibadesse neile. Kas see tähendab, et tulevad ka level 1 streamid ja videod sellest? Ma olen mõelnud selle peale pikalt, aga kuna ma ei ole suutud ennast sellega kurssi viia ja ma näen, et Eestis kõik ülejäänud teevad seda nii palju paremas kvaliteedis, mitte nagu paremas kvaliteedis, vaid rohkem teadlikumalt siis selles, siis ma arvan, et me vist pigem sellesse maailma ei pürgi, aga mine see tea. Vaata, mis tuleb toob. Jah. Terminats küsib, miks Terminats enam videoid ei tee. Tegelikult tema sõna oli videosid, siis me kirjutasime siis videoid ja selle peale ma vaatasin, et Terminatsi viimane video tuli 3 päeva tagasi. Nii et, siis tegelikult see on legitiimne küsimus, kui ta teeb väga tihti videoid. Ei, ta ei tee tihti, enne seda tuli pool aastat tagasi. Okei, The comebacki. Jah, et pigem ma arvan, et Terminats tahab siin shoutouti saada. Tähelepanu endale, et selle koha peab, et mul tuli video üle pool aastat. Aga vot ei saa, me monteerime selle koha välja. Kes see ära on, ma ei... Sa vist oled levelis liiga uus, et sa ei ole kokku puutunud temaga. Ilmselt küll. Terminats on isegi meile teinud ühe video. Nii. Sellest ühest mingi laeva lahingu mängust, mida me Gamescomil ka mängisime. Tule see nimi isegi meelde. Ei. See... Ühesõnaga see mänguga oli mingi põnev lugu, aga mul ei tule mitte midagi meelde praegu. Okei, okei. Küsitakse PlayStation 5 spekkide kohta.
Aleksander on Levelisse kirjutanud väga põhjaliku artikli sellest, kus ta räägib täpsemalt. Igal juhul hakkab toetuma kuni 8K-d AMD Ryzeni teise generatsiooni, kolmanda generatsiooni protsessorid ja ka ray tracingut hakkab toetama. Ja, see on siis lühidalt kokku võtta. Plus siis nüüd on väidetavalt kiirem SSD kui praegu arvutid suudavad pakkuda, et siis need mängude laadimise ajad nagu võimalikult väikseks ajada. Sest et jah, need nii-öelda developer unitid vist näidati viimast Spider-Mani seal peal ja siis põhimõtteliselt need laadimisajad olid ikka üüber lühikesed. Üle poole võrgust oli isegi. Mis on ju väga tore. Ja. Kas Hitman 2 pole plaanis videoseeriat teha? Me minu mõelest natuke isegi oleme teinud paari videot Hitman 2. Mõned üksikud, jah. Esimest aastat oli oluliselt rohkem. Neid tegi... Sten. Neid tegi Sten ja Martin. Ei olnud ainult Sten ja Martin. Keegi veel on. Mina, minu mõelest Martinist oli tunduvalt vähemates. Mm. Isegi Sander oli mõnes videos. Sten on eelkõige eestvedaja, sest tal on see... Tema oli eestvedaja, jah. Tema põlevalt armastab Hitmani. Aga ma sain vist aru, et tegelikult probleem on selles, et Hitman 2 talle nii väga ei meeldi. Jah. On nii? Jah. Aga mul on vist vastupidine mulje. Ei, ta on öelnud ka seda, et see mäng on nagu hea, aga talle esimene osa meeldis rohkem. Talle ei meeldinud see formaat, milles kaks väljalasti ka, et on nagu kõik korraga, et talle meeldis see episoodilisus, et ta võib-olla ka ta läheneb natukene aeglasemalt sellele, et ta nagu ei mängi nii palju Hitman 2, et võib-olla teebki nagu näiteks ühte missiooni nagu pikalt ja siis paus, siis teist missiooni. Veits nagu mõistan seda, sest mul oli ka esmalt see probleem, et kui ma tegin täiesti kiiresti läbi, siis ma olen siuke tunnem, et mingis on seda ainult mingi 5 tundi, mul oli kõik episood läbi tehtud. Ja siis sa võtad eraldi ette, hakkad tegema teistmoodi ja raske pärast, et aga tuleb üks episood välja, see keskendub ainult 100% sellele, sa saad jumal tõkku palju tundi sinna panna ja siis võtad teise ette. Et selles ma mõistan täiesti seda, miks tulle ei meeldi. Aga seal on see äge kohver, mis nagu jälitab inimesi. See on see homing suitcase. Et viskad kellegi poole, siis kui ta läheb nurga taha, siis see kohver läheb nema koos nurga taha, et see on... See on parim asi, mis on kunagi videomängudes sündinud. Pärast Gravity Gunni. Ja mis on veel parim asi, mis pole veel sündinud? Ragnar stand-up. Ma lähen teen selle Prantsusmaal ära, siis ma saadan videos. Kus sa teed? Teen seda eesti keeles prantsustele. See pole üldse piinlik, siis keegi seal midagi aru nii, ja keegi oskan aru. See on meil piinlikum, mis nad siis aru. Kus juures ma olen mõelnud selle kihlmeo peale, et peaks nagu Comedy Estonia, aga kuidagi sind sellise sund olukorda seadma. Karl Alari võib sind välja koolitada. Teisegi pakkus seda. Karl paneb sellise pommi vöö sulle, et kui sa ei tee nüüd teatud ajapiires selle stand-upi ära, siis... Või teeks niimoodi, et me kutsume, et Ragnari kuhugi õluti ooma, mis seal tegelikult on Comedy Estonia open mic. Ragnar istub maha ja siis kõrge kaardin läheb nagu üles. Ja siis seal on rahvas, kes kõigile on nagu mingi, Ragnar, tee nälja. Kõigile on nagu Ragnari särgid, et nagu... Ma tean, et kui Andi kutsub õluti ooma või keegi teine kutsub õluti ooma, siis ma ei tule. Õnneks ma ei ole siin kunagi kutsunud õluti ooma. Nüüd kui hakkad kutsuma, siis mis sa peaksin tulema? Mis sa homme teed? Vaata Pokemon Pikachu seda Detective Pikachu filmi. Mõistlik. Ei, ma... Millises kinos, mis saalis? Mis koht? Apollo kinos. Mis kell? Mustamäel kell 7. Okei. Okay. Nice. Ära muretse, me ei tee selle info midagi. Nagu sa üldse teate, et see õige info on? On seal vahet või? Veits on üks. Neil on omad allikad, küll me su leiame. Ära muretse. Jah. Ei, no lubadus on mõne mõttes lubadus, et jah, ma peaksin selle ära tegema. Ma peaksin, võtan Kalle Arali kõhendust, et teeks mulle välja õppe, ise võtaksin välja oma rutiini, head naljad, mis mul on, kui üldse need on. Ma arvan, et ta viib sul Lasnamäele kõigepealt, näitab sulle elu. No ma olen väga Lasnamäel elanud ja seal ääres elanud, et ma enam-vähem nagu tean seda. Keldripoodides muure sigareti ostmist ühe euro, dollari, see, krooni eest. Dollariga. Krooni ajal. Pärast saime teada, et sa tusta terve pakki ühe krooni eest kui eraldi. Ja siis LMS pidi maksma 2 krooni. Ja siis sai ginni osta 40 krooni eest. Tavaliselt poes oli 20, aga ma olin malakad saime see. PlayStation 3 oli siis nagu 10 000 suitsu pakki. Jah. Ei, 10 000 suitsu. 10 000 suitsu, jah. Issand 10 000 krooni. On ikka head. Jah, aga... Sellega see oli podcast. Jah, täpselt. Ei tund tund aega, aga... Sa ei pea seda rääkima siin. Seda me räägime siis, kui Rek nupp läheb kinni. Okei. Rek lukus kinni. Kui me kõik Ragnari dialogi välja võtame, siis äkki tuleb tund aega. Jah, mahutame ära tunni aeg formaati. Aha.
no selge. Aga aitäh, et kuulasite, aitäh, et vaatasite. Näeme ja kuuleme järgmine podcast. Yeah. Tšau.